Salut à tous les amis, c'est Mimi sur les vols. Aujourd'hui on se retrouve pour du Overwatch en compagnie de Lugame. Ça va? Ouais, toi? Ouais, moi ça va bien. On y va, je commence? Tu commences? Non, vas-y, commence. Ça marche. J'espère que vous allez bien les gens. Toi ça va? Oh, nickel. Pareil. Bon bah c'est cool. C'est cool. Vous avez vu les gens? 25 coffres. Donc je pense qu'on va peut-être arriver aux 30 coffres pour le pack. Faut espérer les gens, faut espérer. Faut espérer. Ok, c'est bon. Je voulais faire un truc, attends. Regardez ce que je fais tout à l'heure. Là, j'ai fait celui-là. Celui-là, je l'ai fait tout à l'heure avec Faucheur. Je me suis mis au milieu de la map et j'ai fait mass kill. Mine de rien, entre amis. Ok, je connais pas. Attends, c'est quoi mine de rien? Il n'y a pas. Qu'est-ce que je pourrais... Dernière volonté... Grand ménage... Allez, on y va. On perd pas de time les gens. C'est parti. Donc... Toi c'est quoi ton perso favori? Moi, c'est Genji. Genji? Ok. Mais je sais pas si t'as envie de le prendre. Après, j'en ai d'autres. J'ai. Tu veux... Ah bah au pire, attends les gens. Allez, les gens, je vais tester Genji. T'es du style. Ouais, grave. Non, je vais pas tester Genji, je suis trop nul avec. Désolé les gens, mais je suis trop nul. Par contre, je vais tester Hanzo. Ouais, ça, c'est un de mes trucs préférés. Tu fais quoi là? Oh, les chats. Pas discret. Oh! Bon, bah on va dire que je suis pas mal. Oh, je prendrais ce personnage pour voilà. Je vais dire. Je sais pas si je le prends pour le début. Dites-moi dans les commentaires pour la prochaine vidéo si vous voulez que je prenne un nouveau perso. Vous mettez quel perso que vous voulez que je prenne et bah je testerai. Ah, il est déjà pris. Bon bah du coup on va prendre... On va tester lui. Voilà. Chopper. Ouais, Chopper. Espèce de cocochon. Traquenard. Inhalateur. Derrière, arme à disposition de courte portée. Arme à dispersion de moyenne portée. Oh, attends, je vais tester. Oh, ok. Non, c'est celui que t'avais fait. Ouais, ça doit faire trop mal. Coucou. Il y a ça. Et Ça, c'est les gros tirs. Puis le petit tir, c'est ce que tu m'avais montré. le petit tir, en fait, je pense que quand tu agrippes quelqu'un, tu fais ça. Ça fait plus mal quand tu fais ça. Autant pas t'entraîner sur le mur. Après, Ouais, si tu veux. bien. Ça, par contre, on a l'impression que ça, tu vois, ça fait plus mal. Qu'est-ce que c'est? Il. Là, il met une boule en fait. Regardez les gens, il met une boule de ferraille. Cours pas vite. Hein. Quoi? Cours pas vite. Hein. Ah. Oh, oh, oh! Oh, c'est magnifique! Ah, là, par contre, c'est vraiment magnifique. Ouais, t'as même pas vu? Ouais. Il y a un alien ici, quoi. Bon. Voilà, t'as fait assez de dégâts. C'est même pas moi qui ai écrit. Quel déshonneur. Salut! Bye, my friend. Oh là là, oh là là, oh là là. Ah, par contre, tu te régènes rapide.
Ah, ça c'est. Je sais pas si c'est le robot reprogrammé. Oh, mais en fait, je peux pas. Je me suis fait défoncer. Oh! Ah. C'est mal. Ça t'a mis et ça t'a défoncé la moitié de ta vie. Ah. Il a fait pas mal de kills, la petite dame. Ouais, t'es mort. Vas-y, tu l'as. J'étais en train de recharger. Genre recharger derrière toi. Bruh. Oh, j'ai mon ulti. J'ai mon ulti. Ton ulti, il J'ai sert à quoi là? mon ulti. Ça fait plein de trucs. En mode Tug Life. T'as là. Ouais, j'ai. Ah. Oh, ils t'ont défoncé. Putain, t'es sorti une seconde et brrr. C'est ça, en mode décontracté le gars. Je vais mettre mon ulti là-bas. Comment il marche là? Là, il marche. Oh là là. Tu me diras quand tu utiliseras ton ulti. Ouais. Bah, de toute façon, tu vas le voir, je pense. Parce que... Non, tu l'as utilisé? Non. Moi, je pensais pas que ça fait. Ah, t'as plus de life. Ouais. Là, j'utilise. Je me suis fait défoncer. Dommage. Je me suis fait tellement défoncer. Voilà comment marche son personnage. Snoop Dogg. Da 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 da. Oh, il y avait son outil. Poum. Oh, da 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 da. Oh. Ouais, heureusement que t'es régé dans la métal. Le mec, il a défoncé. Il va pas te lâcher. Hein. C'est méchant. C'est méchant. Mec, tu régènes, t'es trop méchant. Remets-toi. On casse la fête. Le silence de la concentration. Ouais. Je suis concentrée. Désolée si je parle beaucoup les gens, je suis concentrée. Attends, quand même. Ah, toi, c'est un grand rôle. Ouais, bah j'ai jamais dit que c'était un point. Je sais pas qui c'est qui a dû me tirer dessus, mais c'est la putain. Mais en fait, tu régènes tout le temps. Justement. Oh. Oh, il m'a niqué. Je suis bien mort. On dirait un lapin, le mec. Oui. C'est ça. Oh, j'ai bientôt mon ulti. Ah, t'as ton ulti. Ouais. Tu l'utilises en combat. Je vais mettre mon ramassement. Oh là là, c'est méchant. C'est totalement méchant. J'ai l'impression qu'il y a un côté là où ça fait des gros tirs et là un autre un petit. Quoi? J'ai l'impression sur le fusil qu'il y a un endroit là où ça fait des gros tirs. Enfin,
enfin entre les deux trous, et une autre un plus petit. Oh, peut-être. Peut-être que ça change. Oui, massement. Oh ouais, je choisis mon aussi. Bah, Oh. en fait, je suis trop nulle. Oh, il t'a visé le mille. En même temps, t'as vu le gros build que j'ai. Non, vas-y, les gars, les gens, on va changer de perso. Alors, celui-là, je suis pas sûr qu'un cochon, ça vient. C'est qui lui? Reinhardt. Il a un gros marteau. Regarde. Appelez Renard pour des d'autres travaux. Ah bah, lui, il a moins de life. Il a 100 moins de life. Oh, Et il peut pas se régénérer. ah si, il peut se régénérer, mais pas se oh, ça... oh, il a pris ton héros. Là, il l'avait déjà. Ah, ça veut dire qu'on avait tout. Ouais, mais dans chaque équipe, tu vois. Illuminati. Quoi? Je suis trop nulle. Là, je vais mettre en titre le noob. Ok. Ah ouais, carrément. Ah lui, si tu le rates, attention. Là, c'est un nouveau héros que t'as. Non? Non. C'est toujours le même avec son marteau et son marteau. Non. Ouais. Je suis trop nulle. Eh ouais. Attends, j'essaye, mais... Gros, tu tombes pas déjà? Voilà, tiens, si je te parle, je me parle. Elle a mis son Très bonne. 3 kills. Oh! Vas-y, je vote pour moi. Ah, toi, c'est Pocheur 06? Ouais. La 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 la. Je vais essayer. Ouais. J'ai mal au dos depuis ce matin. Par contre, est-ce qu'on peut m'apprendre les touches comme dans... Est-ce que c'est comme dans Minecraft? Ah, tu utilises le même logiciel que moi pour ping. Ouais. Regarde, c'est comme ça. The night. Là, tu mets ton doigt là. Là, tu mets ton doigt comme ça. Mais parce que c'est ça, ça va être sa première game à lui game. Attends, là, je choisis mon héros. Ouais. Le dilemme. J'aime pas. Ah non, mais non, ah non, moi je prends lui. Je prends Hanzo. Je croyais que tu voulais prendre Genji. Ah ouais, il est déjà. Ah, mais Hanzo, comment il a défoncé, je ne sais plus qui là. Ah, il y a Benji déjà. Mon frère. Frère. Parce que en quelque sorte, j'étais resté avec le. Alors. C'est à toi de jouer. Donc, alors pour avancer, quelle est la touche? Est-ce que... Ok, c'est Z. Pour avancer. Et pour tirer... Oui, t'inquiète pas, j'ai trouvé. Pour sauter... Ok, c'est tout ce que j'ai besoin. Et pour courir... Je pense qu'il y a sprint. Ouais, bah avec l'arme en pile, je pense que c'est bien. Bouge pas. Bam. Et c'est bien avec celui-là, c'est qu'il a pas besoin de recharger. Je vais jouer au basket. Oh, bonjour, tu l'as pas attendu ça. Vas-y, là je vais. Sure.
On est tellement des gamins. Ouais. Grave. C'est ma première game, mais Eh, bonjour. Et... Lucas, Faucon. Je suis complètement d'accord. Je viens de me faire kill. Ouais. Appuyez sur H. Non, mais je garde même ça, moi. Le point A. Comme attaquer. Ha, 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 Objectif perdu. La mort est proche. C'est pas comme Battlefront, ça. Bonjour. Ah. RIP de civil. Ah. À l'attaque. Oh, touché. Touché. Ah. Il m'a fait mal. Je te fais défoncer. Frère. Aïe, aïe, aïe. Genre les bruitages derrière. Ah là là. C'est fun. Ah là là, il y va trop, mes frères. Attends, je vais tirer une flèche, comme ça arrive direct dans le point. Hop là, t'as vu? Et pouf, je fais un kill. Lucas, j'ai envie de te dire quelque chose. Non. C'était chez toi. Oh merde, il a un bouclier. Ah! Spum! Ah, il n'y a plus personne. J'arrive au moment. Salut, my friend. Oh, c'est fou cher. Coucou. De se rappeler, il y a un point. Dernier instant. Appuyez sur H. Non, mais t'inquiète, hein, je respawn. Ah, il a dit pas encore. Il a de la voix. On a voulu me tirer dessus. Oh! Oh! Mec, il est passé où? Oh, tu l'as kill. Attends, t'as fait quoi? Mon premier T'as fait kill. un kill. Franchement, j'ai envie de dire quelque chose d'énorme. Voilà. Voilà. J'avais juste envie de dire. Oh! Arrête de me tirer dessus! En même temps, je bougeais pas. Ah, vas-y, ah non, c'est moi qui l'ai. Ah, objectif compliqué. Ah bah oui. Non! Faucheur, je te déteste! C'était pas une blague. Non, c'était la fin. Euh, À moi, je peux tester? bah, je peux faire encore une game. C'est vrai. Non, bah, si tu veux. Un petit peu. Vas-y, refais. Une mort chacun. Non, mais c'est après tout. Non, Non, mais moi je vais mourir plein de fois, vas-y. Non, mais t'inquiète. Fais ça. Que je meure, c'est à toi de jouer. Attends. Ok, direct. Non. Non, mais même moi je vais mourir plein de fois donc. Pas que pour les mêmes. Au pire, on fait une manche chacun. Ok, aussi une nouvelle partie. Bah. Ok. Ça marche. Abuse pas trop sur les flèches, hein, c'est un pays. C'est gratuit. Mr. Underground. C'est... Il déteste le mec avec son bouclier là. On t'a pris Enzo, j'espère que ça va. Hein. Je suis trop nul. Allez, bon. Ok, j'ai rien compris à ma vie. Je change direct de personnage. Moi je prendrais Enzo. Ou alors non, je le garde et je vais essayer de monter un peu plus Je ne snipe. serai pas vaincu aussi facilement. Le dragon s'agit. Non. Attention, dans 3, 2, 1. Dans 3, 2, 1, j'espère. Ah, les gens, il allait m'empaler le gars. Non, moi je te laisse pas faire, mec. Hein. Tu croyais quoi? Tu croyais quoi? Vous voyez qu'Enzo il allait faire de tour, Mais ouais, je t'ai il se niqué. couche tard. Il fait câlin à son arc avant de dormir. Oh putain. Je suis C'est là qu'il utilise son dragon bleu à Jackie Michel. Jackie Michel. Pas tout de suite, je pense. Ouais, je sais qui c'est indien là. Oh, pas.
Oh, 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 oh. Alors ça, c'est un mec qui est trop nul. Je suis fait défoncer. Je peux le dire. Attaquer. Ah, ils ont mis B. Alors qu'avant c'était A. C'est agréable. Je suis tellement nul. Les gens, je suis tellement nul. Vous pouvez le dire. Vous pouvez le dire. No, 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 no. Ay, yo, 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 yo. Je me suis fait défoncer. J'ai pas en fait compris comment je les kill. Ah, vous êtes entretués. Je ne suis pas encore découragé. Tu vois, on entend une bombe. Oui. Prenez le point. Fire! The room is on fire. Mes gars sont tous taille. Aïe. Oh! Pardon. Merci de m'humilier en public. Ne jamais décourager. Ouais, je sais combien de kills qui sont là. En revanche, faucheur, là, j'en ai marre. Quoi? Non. On est mort. Smoky every day. Smoke weed. Smoke weed every day. Je dois l'avouer au Wagateki Oku. Ah! Allez, petit que ça fasse des kills. Oh, pas de bol. Bon, allez. Je pense qu'on va s'arrêter là pour aujourd'hui, les gens. Ouais, Ouais, je sais pas vous de laissez. skin. On va quand même vous laisser la fin de la game. Après, c'est ce gros indien qui me donne le temps. Oh, mais je veux ce mec. Il fait trop cher. Me tombez pas, il est trop style. Voilà. Bon bah j'espère que cette vidéo vous aura plu les gens. Abonnez-vous à ma chaîne et à celle de l'e-game Merci. qui sera dans la description. Donc n'hésitez pas à vous abonner, à laisser un like et un commentaire. Salut à tous les amis, c'était Mimi sur Evil et... Non mais en fait là c'est la fin, c'est pas le début. Tu vois? Bon bah au revoir les gens. Il est un petit peu malade.